Dibata, tapi artina kepaham kita undang-undang Dibata, apa yang masuk di Indonesia? Oh, jadi langsung saja ke narasumber. Nah, memang adi kerna rende, labo hanya tentang rende dalam arti 1 kali 24 jam, 20 jam kita rende-rende. Nah, tapi maksudna rende i je dalam segala tingkah laku kita, e jadi lagu si banci ibaca kalak, si akhirna e mengena man kalak semakana metedeh atena guna ngendekenca ikut-ikut kai si ibahan kita e. Ikutken adi bas situasi biasa, makana ngena atena ngendeken lagu-lagu e me erkiteken kontekstual lagu e bas kegeluhenta. Jadi adi idah kalak i bas kita pe ndalani kegeluhen kita e, i bas konteks kita nggeluh ncidahken penampat Dibata e, e jadi lagu si mbaru guna icidahken, selalu ada pembaharuan dalam kehidupan kita guna gejapken penampat Dibata. Jebak di.